I love you, Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutamandidwa konse ndi kwa Mulungu mbuye wa zolengedwa zonse, amene adawapanga masiku ena kukhala opambana kuposa masiku ena, komanso adazipanga nthawi zina kukhala zopambana kuposa nthawi zina. Mtendere ndi madalitso a Mulungu zipite kwa atumiki onse amene adabwera pa dziko lino lapansi kudzatiwongolera ife anthu kunjira ya chiwongolo, kuti tikawatsatira atumiki amenewa ndi kugwira zintchito zabwino komanso kukhulupirira, tikalowe ku paradizo amene Mulungu watilonjeza kuti akalowedwa ndi anthu okhawa amene akhulupirira komanso kugwira zintchito zabwino. Pa mtundapo padabwera funso, and I hope kuti funso limeneli ambiri timakhala nalo, kuti kodi nchifukwa chani asilamu amapemphera everyday komano kuti amalitenga tsiku la Sabata, amalitenga tsiku la chisanu kukhala tsiku lomwe lili lodalitsika kwambiri kuposa masiku ena. Endiso tili ndi anthu ena amalitenga tsiku loweruka kukhala tsiku lopambana kuposa masiku ena, komanso tili ndi anthu ena amene amalipanga consider tsiku la Mulungu kapena kuti Sunday kukhala tsiku lopambana kuposa masiku ena, despite kuti kupemphera kumapempheredwa masiku onsewa, komano masiku awawa amasankhidwa kukhala masiku a special. Kodi kumbali ya Chisilamu zimenezi zikutipo bwanji? Nanga Qur'ani yakambapo zokhudzana ndi Sabata. Nchifukwa chani asilamu samapanga observe Sabata ngati mmene amachitira anthu ena, kuti ngati mwina pa tsiku limene losagwira ntchito and the like? Ndiye pa nthawi imeneyi tikhala tikufotokoza zimenezi. Apa tikhala tikuwerenga hadithi. Tikati hadithi ndi mawu amene adalankhula mtumiki Muhammad, mtendere ndi madalitso zikhale pa iye. Nde mu hadithi imeneyi kuchokera kwa Abi Huraira. Abi Huraira ndi mmodzi mwa ophunzira a mtumiki Muhammad, mtendere ndi madalitso zikhale pa iye. Abi Huraira akufotokoza kuti mtumiki adalankhula kuti khairu yaumin twalaat alaihi shams, kuti tsiku ngati pali tsiku labwino limene dzuwa limatuluka, tsiku loti kwacha ndithu, tsiku ngati kuli tsiku labwino pa wiki yonse, yaumul jum'a ndi tsiku la Friday, tsiku lachisanu. Ngati pali tsiku limene lili lopambana wiki yonse ndi tsiku lachisanu. Fihi khulqa Adam, tsiku limeneli ndi limene Adamu adalengedwa, munthu woyamba. Munthu woyamba kupezeka, chiyambi cha munthu kupezeka pa dziko lino lapansi kudali kulengedwa kumeneku kwa Adamu, ndipo Adamu adalengedwa tsiku limeneli lachisanu. Wa fihi udkhila aljanna, ndipo ndi tsiku limene liso limene Adamu adalowetsedwa m'munda wa mtendere kapena kuti mu paradise. Wa fihi ukhrija minha, komanso tsiku limeneli lachisanu lomwe liso ndi tsiku limene Adamu adatulutsidwa m'munda wa mtendere uja. Wala taqumu saatu illa fi yaumi ljum'a, ndipo tsiku lachimaliziro judgment day sidzafika pa tsiku lina lililonse kupatula tsiku limene lili lomwe lili lachisanu. Nde mu hadithi imeneyi ikufotokoza ena zina mwa zinthu zimene zikumalipanga tsiku limene lachisanu kukhala tsiku lopambana kuposa masiku ena onsewo. Nde pa chifukwa chimenechi ndi chimene asilamu timalitengera tsiku limeneli kukhala lopambana kuposa masiku ena, kamba kuti tafotokozeredwa choncho mu hadithi kuti tsiku limeneli ndi tsiku lopambana kuposa masiku ena onsewo apa wiki. Tsono funso limene ena titha kumakhala nayo ndilakuti chabwino ngati zikufotokozedwa kuti ndi mmene zililimu kuti tsiku lachisanu ndi tsiku lopambana kuposa masiku ena onsewo apa wiki, nchifukwa chiyani anthu ambuyo ma generations oyambirirawo sanalipange glorify tsiku limeneli? Andiyeti tikudziwa kuti anthu amene anali mbuyomo ena amapanga observe Saturday, ena Sunday. Nangano nchifukwa chani zinthu zili chonchi andiyeti anthu amenewa sadalitenge tsiku lachisanu limeneli kumalichita ngati mmene mukuchitira inumo? Zimenezi zidakhala bwanji? Nde yankho la funso limeneli tilione mu hadithi imene ikubwera mu Muslimu kuchokera mu Sahih Bukhari. Tsono funso limene ena titha kumakhala nayo ndilakuti chabwino ngati zikufotokozedwa kuti ndi mmene zililimu kuti tsiku lachisanu ndi tsiku lopambana kuposa masiku ena onsewo apa wiki, nchifukwa chiyani anthu ambuyo ma generations oyambirirawo sanalipange glorify tsiku limeneli? Andiyeti tikudziwa kuti anthu amene anali mbuyomo ena amapanga observe Saturday, ena Sunday. Nangano nchifukwa chani zinthu zili chonchi andiyeti anthu amenewa sadalitenge tsiku lachisanu limeneli
kumalichita ngati mmene mukuchitira inumu. Zimene zidakhala bwanji? Ndiye yankho la funso limeneli tilione mu hadithi imene ikubwera mu Muslimu kuchokera mu Sahih Bukhari. Al-Bukhari mu hadithi imeneyi akufotokoza hadithi imene ikupangidwanso report ndi Abi Huraira kuti adamumva mtumiki akulankhula kuti nahnu al-akhirun, kuti ifeyo anthu amene tili umma unowu, anthu a generation ino otsatira amene tikumutsatira mtumiki omaliza, ife ndife anthu omalizira pa ma generations. Pali ma generation amene anabwera, panali generation ya achina Noah ndi anthu ena otero, ndiye ifeyo ndife generation yomalizira kubwera. Palibenso generation ina imene ingabwere pambuyo pa ife ndi omalizira pa generation otsatira atumiki. As-sabiquna yawmul qiyamah, koma kuti ife tidzakhala a forefront apatsogolo pa tsiku la chimaliziro. Baida annahum utul kitaba min qablina, zimene zidzakhala choncho kuti ifeyo tidzakhala pa forefront kumachita kuti pali anthu amene adalandira mabuku patsogolopo ife tisadadze. Thumma hadha yawmuhum alladhi furidha alaihim, ndipo tsiku ili lachisanuli ndi tsiku limene lidapangidwa kwa iwowo kuti likhale tsiku lachikakamizo loti adzilipanga glorify. Koma kuti Mulungu adangowapatsa tsiku limene lili koma sadawapangire clarify bwinobwino, nde it was left to them kuti alipange figure out. Fakhtalafu fihi, koma ano chimene chidachitika nchakuti anthu amene adasemphana pa za tsiku limeneli ndi adaliponya, adasemphana. Fahadana Allah, ndipo Allah adatiwongolera ifeyo. Mulungu adatipanga guide ifeyo anthu aumma unowu kutha kulipeza tsiku limeneli. Kamba kuti Mulungu adatiwongolera anthu ambuyo omwe pa tsiku limeneli sadawongolere, zidasiyira kwa iwowo kuti alisankhe within mwa iwowo ndi adasemphana. Ena adakasankha tsiku lina, enanso adasankha tsiku lina. Fannasu lana fihi taba, choncho anthu amene wawa ali pambuyo pa ifeyo akutsatira ife, akutitsatira, which means kuti Friday limakhala patsogolo, after Friday ndi pamene kumabwera masiku enawa, ndi ife tili ngati pa forefront on this issue. Al-Yahudu adan, majuzi amapanga observe tsiku limene lilo lipanga glorified, amalitenga kuti ndi Saturday lomwe limabwera ku mawa lake la Friday. Wan-Nasara ba'da ghadi, komanso na Christians amapanga observe tsiku limene lili tsiku limene limabwera after tsiku la majuzi lomwe lili Sunday. Nde that's this hadith ikupanga clarify za mmene zidakhalira kuti anthu asemphane pa tsiku limene lili. Nde kuchoka pamenepa tikubwerana kufunso lina lija kuti kodi pali chinthu chimenechi chikuti mu Qur'ani mu, is there a such thing called Sabbath? Kapena kuti pali chinthu chimenechi chonena kuti za Sabata, kodi za Sabata zimene zidzatchulidwamo mu Qur'ani kuti kodi Sabatayi stand ya Islamu ndiyotani pa nkhani imeneyi. Nde pamenepa tikhala tikulowera mu buku la Qur'ani chapter 16 verse 124. Innama ju'ila as-sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi, kuti ndithu Sabata idayikidwa kwa amene adatsutsana pa za iyo. Meaning kuti Sabatayi chidali chilamulo chimene Mulungu adachilamula kwa anthu amene adasemphana pa za tsiku limeneli kuti kodi Sabatayi ndi litiliti. Anthu amene adasemphana pa za tsiku limeneli ndi Sabatayi chilamulo chake chidaperekedwa kwa iwowo, which means kuti chilamulo cha Sabata si chikulamulidwa kwa ifeya koma chidalamulidwa kwa anthu amene adasemphana pa za zimenezo. Wa anna rabbaka la yahkum bainahum, kuti ndipo mbuye wako amene ali Mulungu adzaweruza pakati pawo yawmal qiyama, pa tsiku la chimaliziro, fima kanu fihi yakhtalifun, pa zomwe iwo adali nkusemphana. Ndi point imene kuitenga mu verse imene ndakuti chilamulo cha Sabata chidalamulidwa kwa anthu amene adabwera before generation ya mtumiki Muhammad. Anthu amene adabwera kutsogoloko mayambiriroko ndi amene adapatsidwa zopanga observe Sabata kuti pa tsiku limeneli simukuyenereka kumagwira ntchito. Chilamulo chimene chidalipodi koma chidaperekedwa kwa ma generations amene adalipo. Nde chilamulo chimenechi si cha Asilamu iyayi. Apapa ndikutanthauza kuti chilamulo chimenechi si cha ife anthu amene tili amene tabwera pambuyo pa atumiki enawo. Funso nkumati kodi zonena kuti pa tsiku la Sabata pasamagwiridwe ntchito, kodi zimene lili zida anthuwa adalamulidwa adi anthu ambuyowo? Yankho kuti eya adalamulidwa, ndipo zimenezi tikuzipeza pa Qur'ani chapter 7 verse ya 163 pamene akunena kuti was'alhum an qaryati allati kanat hadira, kuti ndipo afunse
anthu awowo. Iwe mtumiki Muhammad afunsa anthuwo zokhudzana za mudzi. Kanat hadirat albahri, umene udali mphepete mwa mtsinje. Idh yauduna fi sabti, kuti pamene adali kuswa chilamulo cha tsiku la sabata, kuti anthu adapatsidwa chilamulo chakuti tsiku la sabata asamagwire ntchito. Nde panali kamudzi ka anthu amene adali mbali mphepete mwa mtsinje, kapena kuti mphepete mwa nyanja. Nde anthu amenewa adaphwanya chilamulo chimenechi. Mulungu adawayesa mayeso ake otani? Idh tatihim hitanuhum yauma sabtihim, pamene tsiku la sabata lomwe lidali sabata kwa iwowo, pa tsiku limene lili adaletsedwa kuti asamagwire ntchito. Nde Mulungu adapatsa mayesero ake adali oti tsiku limene lili loti samagwira ntchito li anthu adali asodzi. Pa tsiku limene lili pamene Mulungu amatumiza tsopano nsomba za nyanja muja zimakhala pa mtunda, zimayenda mphepete mwa nyanja kuti it was easy kuzipanga kachi. Nde tsiku limene lota iwo aletsedwa kugwira ntchitolo, including kuwedzako, nsomba zimapezeka zambirimbiri mu nyanja. Komano likatha tsiku la sabata, next day ndi masiku enawo zimapezekano kuti nsomba zija zimakhala zovuta, sizimapezeka mwachisawawa. Nde amawedza nsomba zochepa. Pamene tsiku la sabata lomwe aletsedwa kugwira ntchito, nsomba zimachuluka. Amenewa adali mayesero amene Mulungu adawapatsa anthu amenewa. Mwina yena nkumafunsa kuti kodi Mulungu amayesanso anthu? Kuti eya, Mulungu amayesa anthu malingana ndi Qur'ani. Mulungu amayesa anthu pa zinthu zabwino ngakhalenso pa zinthu zoyipa. Chimodzimodzinso ku Bible koso it is confirmed kuti Mulungu amawayesa anthu. Tikumva pa Deuteronomy chapter cha 13 kuti Yehova Mulungu wanu afuna kukuyesani ngati mumamkonda ndi mtima wanu wonse. Nde Mulungu adawayesa anthu awawa mayesero pomabweretsera nsomba pa tsiku loti aletsedwa kugwira ntchito. Nde vesi limene nakumaliza ndi kupereka cholinga chimene adawapatsira mayeso amene akunena kuti kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kuti motero tidawayesa mayeso chifukwa cha zoyipa zimene adali kuchita iwo anthuwa. Nde Mulungu adawayesa mayesero. Nde kodi mayeso amenewa adapambana kapena ayi? Koma kuti anthu amenewa adakanika kupirira pa mayesero amenewa. Chomwe adachita anthuwa, padali munthu mmodzi amene adapeza plan kuti popeza kuti talamulidwa kuti pa tsiku la sabata tisamagwire ntchito, nde amatengano zowedzera amachera ndi ukazika m'madzi muja. Nde nsomba zija zikafika zimakodwa ndi machera amene achera aja. Ndeno mawa kuti after sabata latha makapita ukazitulutsa nsomba zija kuzitenga kuti apapa ndi kuti aziwedza lero osati pa tsiku la sabata. Koma ndiyeti zimenezi adazipanga tsiku la sabata ndi kuti agwirane ntchito ndithu, ngakhale kuti nsomba jasana zitulutse koma ulenje usodzi wachitika ndithu. Nde adachitika mayeso amenewa ndipo sadapambane. Nde tikupita pa verse la musimu pamene akupereka za chilango chimene anthu amenewa adapatsidwa posalemekeza chilamulo chimenechi chakusagwira ntchito pa tsiku la sabata, chilamulo chimene chidalamulidwa kwa anthu a nthawi imeneyo. Pa verse la 166 mu chapter cha 7 chomwe chijano pamene akufotokoza za punishment imene anthu adera limeneli adalandira, akunena kuti falamma atau amma nuhu anhu, kuti pamene adazikweza ndi kunyozera chilamulo chimene adalamulidwacho, kulna lahum kunu qirdatan khasiin, tidawauza kapena kuti tidawalamula kamba kuti Mulungu amangolamula zinthu kuti chakuti chichitike ndiye chimachitika. Nde adalamula kuti anthu amenewa asandutsidwe anyani oluza kapena anyani oyaluka. Nde anthu amenewa adasandutsidwa kukhala anyani kampoti sanapange observe chilamulo chimene chidalamulidwa pa nthawi imeneyo. Koma kuti afotokoza kuti zimenezi ife sitimapanga observe za sabata zikamba kuti chimenechi chidali chilamulo chimene Mulungu adawalamula anthu a nthawi imeneyo. Anthu ama nations amadapita mbuyo mu chilamulo chimenechi chidali ya nthawi imeneyo, ndipo pa nthawi inoyi sichili valid. That's why sitimapanga observe Sabbath. Nkhani yomwenso yabwerezedwa pa Quran chapter ya 2 verse 65 kuti walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti, kuti Mulungu akwadzula Ayuda amene adalipo pa nthawi ya mtumiki, amene amadzimva kuti ife ndi ifeno anthu osankhika basi, ndipo palibenso anthu ena koma ife ndi anthu okondedwa ndi Mulungu, ndipo palibe anthu ena amene atakapulumuka kumano ifeyo basi. Nde akwadzudzula kunena kuti walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti, kuti ndithudi inuyo
mukudziwa kuti anthu amene adaswa chilamulo cha tsiku la sabata chimene chidaperekedwa ndi anthunso ochokera mwa inuyo, anali anthu ochokera mwa inuyo. So kuti the fact that inuyo ndinu ana a Yakobo sizikupangani kuti basi ndekuti inuyo ndekuti basi ndi amene mukapulumuke nokha iyayi. Mukudziwa bwino lomwe kuti ena mwa inuyo adaswa chilamulo, fakulna lahum kunu qirdatan khasiin, kuti ndipo tidawalamula kuti basi musanduka anyani. Nde Mulungu amatha kulanga ndithu, ndipo samayang'ana kuti iwe kuchokera ku family iti kapena kuchokera ku banja lanji. Mulungu amalanga ngati sukhulupirira, basi Mulungu akulanga ndipo sayang'ananso kuti iweyo ndi mwana wa ndani kapena kuchokera kuti. Mulungu alibe chinyengo, Mulungu alibe customer. Nde imeneyi ndi nkhani yokhudzana ndi sabata malingana ndi kuchisilamu. Timakhulupirira kuti Mulungu zoonadi pa nthawi yake adalamula zokhudzana ndi sabata pa tsiku limene anthu adasankhira kuti tsiku limene tizipanga observe ndilakutira kuti. Nde Mulungu pa tsiku limene lolo adawikira chilamulo kuti chilamulo chake tsiku limeneli musamagwire ntchito, koma kuti chilamulo chimene chocho chidali cha nthawi imeneyo ndipo sichikupangidwa apply pa nthawi inoyo, kamba kuti Qur'an 16 verse ya 124 akunena kuti chilamulo chimenechi chidayikidwa kwa anthu amene adasemphana pa za nkhani yokhudzana ndi tsiku limenelo. Nditayimira pamenepa, ngati pali mafunso pa nkhani imene ndafotokozayi atha kufunsidwa ndithu. Zikomo kwambiri.